Hello primary and LM students. Okay, so tatta ti lesson tayo ket maipanggep iti addition. Okay, addition from the root word add. Add kayat nakasawon ti Ilocano ket panagtitipon-tipon iti banbanag wenno panagkuntar nga pagtitipunon. So, say for example, okay, ada may isa nga banag itoy, ada bato. Okay. Tapos, okay. Detoy, ti makuna nga addition operator. Okay? Kaya't nakasawon, deta ti maus-usar nga symbol no addition ti pagsasaritaan iti mathematics. Tattan, adamesa nga banag itoy, kampay idikat bato detoy, maysa nga bato, nayunam iti maysa pay nga bato, manunukwa nga bato iti adda. So, 1, 2. Okay. So, kasjay kwa. No isurat tayo, iti mathematical sentence, mano deto nga bato, maysa, kopyaran tayo DJ, mathematical operation na, ken, maysa manon, kopyaan tayo J equal sign, mano DJ 1 and 2. Yan. Dito itima ko na nga mathematical sentence. Okay. So, may sapay nga example. How about 2 plus 5 equals 2 plus 5, 1, 2, 3, 4, 5 equals, bilangan tanong ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ngumno ito'y mo, 2 plus 5 is equal to 7. Let's try. Numarigatan kayo nga agkuntar kay DJ numbers, tapno al alisto yung nga maala, mabaling kayo nga mga statistics. Tapno, sigurado kayo kay DJ answer you ijay. Okay? Ngem, napinpintas, no, agpractice kayo nga agkuntar. Say for example, 2. Nayunam ti 5. So, 2, ada duamon, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kasjay. So, adu pay nga klase nga techniques, iti mabalin nyo nga aramiden, tapno, masanay kayo nga agkuntar. Okay? So, that is addition, kids. So, see you on the next videos.